Chris Brown. Hef ekki mikið áhuga að spila hann mikið lengur hér í þessum þætti. Klukkan orðin 4 og FM 95 Blöð hafði göngu sína þennan miðvikudaginn. Hann situr oftast á móti mér, hann Pétur Jón Sigfússon á miðvikudöfum, en hann fekk frí í dag. En þið þurfuð ekki að örvænta kæru hlustendur því að, það er mikill snillingur komin í hans stað og hann heitir Steindi Junior. Vertu velkominn. Takk fyrir það, Auðun Blöndal, og komið hjartanlega sæl og blessuð kæru hlustendur. Hvernig hefur, Blautur Junior það þennan miðvikudaginn? Herðu, hann er bara þurr. Ég er búinn að vera bara þurrkur af mér. Þú ert ekkert búinn að skvetti í dag? Nei, ekkert í dag. Er þetta orðið þannig? Alls ekki, þetta náttúrulega kemur úr hörðustu átt, sko. Ég held það. Það er ekki prestsonur hérna mótið þessu sem, sko. Nei, það er gott að vera komin og það er gott viður úti. Já, það er fínt viður, komið sumar, það er 15. maí og við Steindi erum með algjöra veislu handa ykkur í dag, kæru hlustendur. Við erum búin að vera duglegir í dag, Steindi var mættur snemma tíminn til þess að fíblast og við eigum hellingað skemmtilegum símtölum og fleira handa ykkur. Það er svona nett vor í pungnum að mér. Já. Það er svona stemning og fólk er að rúnt og hlusta á okkur og það er svona, það er stemmar þetta úti. Það peppaði þig. Já. Það peppaði að vita að fólk er á rúndunum að hlusta. Já, algjörlega. Rúndað þú og hlustar? Já, ég ger það. Já, ég fæ nú send frá þér SMS ef það er eitthvað sem þú fílar. Ég veit það, en vistu hérna í hverju ég var að lenda í gær? Gaman að tala um þetta, útvarpið í bílum minn við farið, ásamt mörgu öðru. Í Corollunni? Já, fyrir þá sem vilja vita hvernig bíl ég á, og þá ég tók þetta Corolla 2005. Það væri samt strax ótrúlega sniðugt fyrir þig með Corolluna og gæti hjálpa til svo að fara ekki allt í henni, að taka til í henni. Hefurðu hugsað það einhvern veginn? Já, ég ætla að gera það í daginn, en veistu hvað gerðist? Ég misti svona fremsta hlutan af penna inn í sígarettukveikjan. Já, ok. Og ég eins og hálfviti, ég fer á gramsa eftir því, svo fæ ég smá stuð, ég er ekkert að grinsta, ég fæ smá stuð og hérna rafmagnið er svona í miðjunni, það er miðstöðin og útvarpið og allt þetta, það slær út bara strax og svo er mælaborðið blikkandi og hérna það er farið eitthvað öryggi. Og allt í rugli ennþá? Já, maður er að keyra með puttan inn í sígarettukveikjanum. Var kallinn að putta? Já, ég hvet alla til þess að sleppa því að gera þetta. Já, sleppið því og... Það var bara að vera sígarettukveikjan þarna, eða hleðslutækja. Já, en hvar var sígarettukveikjanu þinn? Hann var nefnilega í ruglinu, ég er alltaf með hleðslutækja þarna. Já, ég líka. Já, og ég verð að viðurkenna það, ég fæ mér stundum einu og eina ískalda salum í bílum. Já, það er viðbjóður. Þá þurfti ég að taka hleðslutækja. Það er líka bíllinn, Það er eins og ég veit ekki hvað sem að sé að reka hana bíl því að hann er ógeðslegur, þú reykir í honum og það er allt í, maður þarf bara að sparka frá sér ruslinu þegar maður að setjast þarna fram í. Já, en það er ekkert voðalega kósí þegar þú sækir mann til dæmis maður að fara ásáttíð eitthvað í jakkafötum þegar maður að skemmta á eitthvað. En ég hef átt fengið svona þegar einhverju farþegar kom í bílinn og spurði, heyrðu, má ég koma með þessa pulsu inn í bílinn eða? Það má allt inn í þessum bíl. Þeir á að líða eins og heimaður inn í þessum bíl. Bara má ég taka pulsuna með bílinn, máttu taka pulsuna, gerði með einn kreðan en hendin henni aftur í. Nuttaði henni í sætinu og taktu bita á henni síðan. En það sem við erum með handa ykkur í dag, kæru hlustendur, það er Sællfinnur, Snæfinnur, Snjófinnur. Já, Guðfinnur. Já, það er dagskrárliður sem Steindi Junior er mjög góður í. Við Pétur höfum verið með hann hefur verið í góðu frí. Sturlaða staðreyndir á sínum stað. Við ætlum að leyfa ykkur að heyra þegar að... Heyrðu, sturlaða staðreyndir. Fæ ég þá að gíska á einhverju svona... Nei, við erum búin að gefa því smá pásu. En ég get hendið inn bara fyrir þig, fyrst þú aðeins svona gaman. Ég veist það svo gaman að vera svolítið með í því. Svo ætlum við að leyfa ykkur að heyra hér viðtal sem á að teki við Eyþór Inga og við komum... Hann er mikill meistari. Já, við komumst yfir upptöku frá einhverjari útvarpsstöð sem að tók, símaviðtal við Eyþór Inga. Hann er stattur í Malmö. Þið heyrið það hér á eftir. Svo er það, uppáhalds dagskrálaðinu þinn í FM 95 Blöð í dag. Það er Paranoia nágræni. Þú fékkst að prófa og trúið mér, kæru hlustendur, það var veisla. Hann hringdi í Mosfellsbæinn, hann Steindi, og þið heyrið það hér á eftir. Við ætlum að sækja vinnu á Nonnabita. Það hefur auglýst eftir fólki þar. Við hringdum báðir sem, svona unglingar eiginlega. Já, en ég... Nei, þú varst 33 ára hass. 33 ára hassu, það er hér eftir. En það, eins og þið bara heyri, kæri hlustendur, það er hellingur að vera. Stútfullur. Steindi er með vor í pung, ég líka, og hvað þá þegar þetta dettur á? Ég er ekki komið leið á þessu, vonandi ekki þið. Þetta er svona lag, sveimi þá, maður hættur að spila það í
virkilega skemmtilegt lag. Og svona heitasti sumarsmellurinn. Ég í feeling, sko. Ég líka. Það mikill feelingur í okkur strákunum og það komið að slúðri sem nú ekkert frásögufærandi nema allt slúðri í dag, Steindi, íslenskt. Ég búinn að vera að biðja þetta. Heilengi, að fá íslenskt slúður. Ekki bara þú, það eru margir búin að biðja þetta. En það náttúrulega svolítið sjálfgert, það ekkert alltaf eitthvað að gerast. Nei, en það hellingur að gerast núna. Við erum með, bara fullt af fréttum hérna fyrir hlustendur. Við erum með mjög gott slúður, íslenskt slúður á þessu sinni. Ok. Og á ég ekki að byrja bara? Jú, byrja þú. Ég ætla að byrja slúðupakkan á, Birni Braga. Já. Hann Bjössi með okkur hér í FM 95 Blöð, alltaf hérna á mánudum, ásamt því að stjórna þættinum Týnda kynslóðin. Já, toppnáungi. Toppnáungi og, bara ekki bara toppnáungi, heldur hann að verða toppfaðir líka. Já, verðum við ekki að taka eitt svona lélegt klapp, svona, þú veist, stúdíóklapp. Ég var að frétta það að Björn Bragi var að verða pabbi. Hann á von á tvíburum, strákurinn. Það bumbubúar. Það eru bumbubúar. Ég samt ánægð með hann er bara komin þetta með konu og greinilega að fara að róa sig. Já, og tvíburar, það alltaf stemming líka. Já, það mikil stemming og Hann verður frábær pappan, Björn Bragi. Ég held að líka, og þetta gat hann. Já, þetta gat hann. Og hann segir hér í yfirlýsingu sem ég sá á netinu að hann hlakki til að takast á við nýtt hlutverk í lífinu og hann hafi nú alltaf verið nettur pappi í sér, skrifar hann svo. Já, en þetta var pillubönd, það stóð líka, þetta var ekki plana. Já, ég sé það hérna, það er rétt þér. Þetta er ekki plana. Nei, það var alls ekki plana. En við óskum að sjálfsögðu Birni bara til hamingju og kærastunni hans. Og ef tvíburarnir eru strákar, Ödd og Steindi, það getur vel verið að við sem að fara að stekja. Ég meina hann munur fara niður og skellja þar. Förum betur út í það síðar. Herðu, akkurat. Er þú með slúður, Steindi? Næsta slúður, herðu, það er af öðrum miklameistara. Heimsmeistara, eins og ég ekki sé kalla hennamann. Þetta er Jón Jónsson, tónlistarmaður. Áttu slúður að Jóni? Herðu, þannig er málum vexti að hann var í 30 ammali núna, seinustu helgi held ég, eða annarkot seinustu að þar seinustu. Já. Og þú veist að hann hefur aldrei drukkið. Nei, hann lætur það eiga sig. Já, hann hefur bara aldrei drukkið á ævi sig. Og það er vel að sér vikið. Og hann er ekki byrjar að drekka, ef þú heldur þessi að fara að koma með það. Okay. En hann drakk óvart í ammælinu. Nú? Hann fer á barinn með félaga sínum og hann er að fara að kaupa sér eitthvað vodka í orkudrykk, eitthvað svo leiðis. Vinur hans? Já, vinur hans. Og ætlar að gefa Jóni bara orkudrykk. Skilu? En glösin svissast. Nei. Og það eru lætin á stöðunum og menn finna ekkert, ef þetta er einfaldur í eitthvað, þá finnur þau kannski ekkert mikið bragð. Nei, nákvæmlega. Og hann tekur allt glasið og segir sjálfur hérna á Facebookinu sínu, broskall, var smá tips í ammælinu, fekk drikk upp á slisni. Þetta er skemmt. Hann hefur orðið tipsi í strákurinn? Hann var tipsi og það er svolítið gaman af því. Hann hefur þambað drikkin? Já, og nú hefur hann upplifað það. Já. En það er líka virðingavert eins og með Jón Jónsson, þetta gerist náttúrulega óvart hjá honum. Hann hefur bara aldrei drukkið á ævi sinni. Og það er bara ákvörðin, þetta var ekkert eitthvað, hann var ekkert í sleik við systir sín og ákvað að hætta. Hann hefur aldrei drukkið. Mér finnst þetta alltaf svolítið sérstakt þegar menn taka þessu ákvörðin. Ég er alls ekki að mæla með einhverju áfengisdrykki, engan sko. En svona, þetta er sérstök ákvörðin. Já, mér finnst þetta góð ákvörðin. Já, mér finnst þetta sérstakt bara, þú veist, ég ætla aldrei að gera þetta, saman hvað það er sko. Já. Verður maður ekki alltaf svona að hafa allt saman opið bara. Er eitthvað sem þú ætlar aldrei að gera? Já, ég ætla aldrei aftur í fallegasta. Ekki eftir drauminn. Nei, allavega ekki Budapest. Svo, það er meira slúður. Já. Ásgeir Trausti, hann er á ferð á flugi núna. Já. Og er að túra Bretland. Já, hann er heimsmeistari og mikill leiðtogi. Já, hann er frábær söngvari og mikill leiðtogi og hann er að ferðast Bretland sem verður nú ekki frásögufærandi nema það þurfti að sprauta niður. Kall greið, já, hann var svo flugfrættur á leiðsinni frá London til Manchester að hann var byrjar að valda usla í vélinni og þeir komuð þarna eitt flugmaður og hann fekk aðstoð frá einum farþega og þeir sprautu kallinn niður. Þetta minnir svolítið á flugdólginn. Já, hann var samt ekki, hann var ekki með neinn læti, hann var ekki fullur eða neitt, ég ætla ekki að fara að ljúga upp á hann Ásgeir, en hann var bara svo hrættur. Þetta er einn mest lesna fréttin þetta á DFF, akkurat núna. Já, þannig að þeir komu aftan á honum og sprautu það niður, þannig að hann svaf og segir hér á Twitterinu sínum, það var svo sem ágætt að leggja sig bara aðeins. Gaman að því, Ásgeir. Sko, það sem er svo skemmtilegast við þetta, sko, er að hann var ekki, sko, þú veist, ef það er að marka sig greina, þá var hann ekki dónalegur. Nei, alls
ekki. Hann var bara stressaður, hrættur og var frekar svona sko að óttast sitt eigið líf sko. Var ekki svona að vera að naðrast í hinum. Nei, nákvæmlega, og það líka, þú veist alveg hvernig söngur hann það hafa verið eitthvað læti í honum. Og það stóð líka að hann sko fær sprautuna, þú veist, hann var samþykkt úr sprautunni, hann vildi sprautuna. Hann vildi bara sofna, hann vildi vakna í öðru landi. Það vaknaði hann bara í Manchester. Hvað var það lokaslúðrið? Lokaslúðrið, það er af mínum uppáhalds leikara. Hver er það? Og það er Gunni Helga. Já. Hann er mjög skemmtilegur, flottur leikari og leikstjóri. Frábænan, ekki? Já, en hann var ég verð nú bara að segja það, að því miður þá var hann að drullu upp á bak. Leiðilegt. Já, það er svolítið leiðilegt, því að hann er í miklu uppáldi. En hann er inn í Hagkaup í Skeifunni. Já, Gunni Helga. Já, og á þriðjudaginn síðasta nóttina samt. Já, það er náttúrulega opið allan sólarhringinn. Já, það er opið allan sólarhringinn, hann hefur farið nóttina og þá er í rauninni bara sko, það er lítið starfsfólk og menn eru svolítið að sinna sér sjálfir. Hvað var kallan að gera? Herðu, hann setur DFD-mynd í hettuna á stráknum sínum og lætur hann labba út. En að fá barnið sig til að stela fyrir sig. Já, og þetta var DFD-myndin Aulinn ég. Þannig að þetta finnst mér leiðilegt að heyra. Hver stelur þeirri mynd? Sko, ég verð samt að viðkynna það, ég fór einu svona með pappa mínum í Nóatún. Já, ekki segja mér að pappi þinn hefur að fá þig til að stela fyrir sig. Nei, hann var ekkert af því. En hann fekk sér samt, þú veist, þegar þú lappa fram með svona nammibar, þá tekur oft nammi. Þú veist, þú ert ekkert að stela, þú ert bara að smakka það í rauninni. Það er víst þjófnaður. Já, þú ert samt að fara að kaupa þér heilan poka af þessu nammi. Já, pokiðin væri þyngri ef þetta væri onni. Já. Ok, hvað, var pappi þinn að stela á nammibarninni í Nóatúni? Já, hann tók svona, þú veist, eina lakrísbombu og setti undir tunguna. Já. Og það var kallað upp. Kallaður upp bara. Það var bara búið að vera einhver á spotan og hann þurfti að taka 5 kall upp á veskinu og borga þetta stanum. Þannig að það er ekki bara Gunni Helga sem er að stela í verslunum. Nei, enda lítið að Gunni Helga sem bara nánast minn eigin föður og topp náðingi. Ekki minkaði við hann að þjófna. Nei. Þetta var slúðurpakki dagsins, seljið ekki dýrar en við keyptum það. Við ætlum að fá hér örstuð skilaboð, en svo er hellingur framöndan. Við erum að fara í stellunis, Finnur. Já, heyrðu, og svo ætlum við líka að taka karaoke. Það er karaokeið og já, þú ætlar að prófa Paranoia. Það er náttúrulega búin að taka það upp af stórkostlegt. Steindi tóku Paranoia nágrannan í Mosó, þannig að ekki missa mínútu. FM 957 og Túborg leitað stjórnanda til að sjá viðtöl fyrir Túborg TV á öllum helstu tónleikarhátíðum landsins í sumar. Ef þú telur þig vera réttan aðila fyrir Túborg TV, sendu þá myndband af sjálfu þér á Facebook síðu Grænaklubbsins. Aldurstakmark er 20 ára. Athugið, við munum velja 2 aðila sem fá að spreyta sig á fyrsta verkefni sumarsins, Keflavík Music Festival. Síðasti skilafrestur er sunnudaginn 2. júní. FM 957 og Túborg TV á tónleikum í allt sumar. Gerðu það gott með mætilbónum í 10.11. 10.11, fljótlegt og þægilegt. Hraðpenningar. Send okkur SMS í 1917 þegar þú þarf lán. Hraðpenningar. Betri þjónusta. Fáðu þér ferskan og frískandi Flóridana sumarsala. Flóridana. Lifðu vel. Fimmtudagskvöld á Stöð 2. Úrslitin ráðast í einum vinsælasta skemmtiþætti allra tíma. Fylgstu með æsispennandi loka einvígi þar sem ný stórstjarna verður valin. Bein útsending frá úrslitakvöldinu í Bandaríkjunum hér á Stöð 2. Úrslitin í American Idol 50 á Stöð 2 á miðnætti. Kæru Íslendingar. Hamborgarafabrikan hefur opnað á Jarðhæð Hótel Kea á Akureyri. Með því vill fabrikan stuðla að aukinni vegsemd og markvissir útbreiðslu hins íslenska hamborgara í sem flesta mallakúta á landinu öllu. Ástarkveðjur. Hamborgarafabrikan. Höfðatorgi Reykjavík og Hótel Kea Akureyri. Í dag er 12 króna afsláttur hjá Orkunni og Shell með kortum og lyklum Orkunnar eða staðgreiðslukorti Skellings. 12 krónur. Orkan. Afsláttur alveg vinstri hægri. FM 95 blö á FM 957. FM 95 blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Frábært úrval af hágæða fæðubótaefnum frá Optimum Nutrition. Perform.is. Boltasmára 1, Kópavogi. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa. Litríkt á bragðið.
Florence and the Machine ásamt Calvin Harris hér með lagið Spectrum. Við erum að hlusta á FM 95 Blö, Auðun Blöndal og Steindi Junior með ykkur í dag. Gaman að hlusta á þig að vera að kynna þessu lög inn og út af því ég veit ekkert músík. Ég svona að læra nöfnin á artistónum og... Já, ég svona aðeins búinn að læra þetta á því að vera inn í 1,5 ár, sko. Já. Svona veit, þekki nú Florence and the Machine og svo þessi Calvin Harris, hann að verða eitthvað voða vinsæll DJ. Já. Ég bara veit ekki hver nitna þess er. Ég að lofa þér í. Já, þú þarft ekki að skammast þín fyrir það, sko. Nei, þetta sorglegt líka. Já, en Steindi Junior hér í stað Péturs Jóhanns sem að fekk frí í dag og búinn að standa sig bara fanta vel. Við vorum í slúðri hér áðan en ég ætlaði að spyrja það núna Steindi, þegar ég með hjá öllum gestastjórnundunum, þá ég búinn að spyrja það alla ef þeir ætti að alast upp með einhverju dýri, hvaða dýri þeir myndi vilja alast upp með. Þá ég að tala sko ef að þú ert skilinn eftir eitthvað staðar og af því að þetta hefur gerst út, þetta var í Sturlum staðarundum, þetta hefur gerst oftar en einu sinni. Þannig að myndi bara einhver dýr taka þig að sér þegar þú ert krakki. Þú ert alveg ennþá Steindi Junior eins og ert í dag, nema þá þú varst alinn upp að dýrum. Hvaða dýr myndir þú velja? Þannig að þau verður bara mamma og pabbi eða svona bestu vinniðinir. Já. Það svolítið óþægilegt að vera settur svona on the spot sko. Bara hlutað þessu, kallið minna verið í þættinum. Já, ég mjög ánægð með það. Það líka gaman að því sko. Ætli ég verði ekki að segja rottur. Nei, þú verður ekki að segja það. Þú ekki vera að snúsa upp eitthvað grín. Nei, ég er að segja það. Já, ég myndi vilja vera alinn upp á rottum. Myndu vilja vera alinn upp á rottum? En þú veist... Já, bara 1.000.000 rottur sem alað upp. Þetta er bara ógeðslegt, þú sér það sjálfur. Þetta eru 2 rottur. Hefur einhvern tíma séð bara 2 rottur sem bara mamma og pabbi, þau sofa hjá öllu og fjölga sér í milljónum, sko? Já, en... Það er ekkert einhverja 2 rottur bara og ein með pípuhatt og... En veitu, ég er að miskildi eitthvað. Varstu ekki að tala um þetta væri þá bara rottur, var þetta ekki bara rottur sem var 1,78 á hæð? Nei... Var þetta ekki bara manneski sem lít út þess að rottur? Nei... Rottufjölskylda? Það er ekki hægt að eiga alvarlega samræði við. Nei, veitu, ég er að miskildi. Ertu að tala um að þetta væri bara rottur sem voru tístandi allan daginn? Hélstu ég var að tala bara um rottu sem var 1,78 og væri bara í fullri vinnu eitthvað staðar út í bæja? Nei, bara þú ættir að alast upp með dýrum eins og hefur gerst í alvörunni. Ég held að tala um bara svona eins og í rottu heimi. Já. Svona eins og til dæmis þetta væri eins og rottan í Turtles. Já, nei, svo villus. Ég er að tala um, það hafa orðið, sko, börn úti sem að hafa verið alveg ekki heldur. Ég gæti að tala um svona manneski sem væri hálf rotta með svona tríni og svona, væri svona að mamma var að baka og pappi kæmi heim úr vinnunni og eitthvað svona. Ég ætla að vera að tala um bara svona fjölskyldulíf, venjulegt. Það væri bara rottur. Nei, Steindi, ég er að tala um ef þú yrðir eftir eitthvað sem krakki og einhver dýr, bara alvöru dýr eins og þið eru úti í heimi, myndu alað upp. Ég er ekki að tala um einhverja rottu sem er 1,78 og reykir og er að koma heim úr vinnunni, sko. Sko, þá erum við að tala um að ég hefði verið skilin eftir í holræsi. Já, það, mamma og pappa skilja eftir í holræsi. Það er samt svolítið líklegt. Það er miklu líklegar en að skilja ykkur eftir í Amazon. En það eru aldrei einhverja 2 rottur eins og þú sást þetta fyrir þig bara ala eitthvað upp, sko. Þau bara hópast þarna ræsin, sko. Já, en þú væri kallað rotti. Já, þetta er öllum svörum er þetta yfirburða vestan. Ok, þá ætla ég að segja eitthvað annað. Ég ætla að segja hákallar. Það er ekki hægt að ræða þetta við. Það er því líka vitleysir svör. Og hvað ætlað þú að gera meðan hákallin eru að synda í kafi? Þú ert ennþá þú. Já, ég veit það. Þeir myndu náttúrulega... Hvað, ert þú bara á ströndinni að blanda einhverja koktela meðan þeir eru í vatninu og svo koma þér og helsa upp að það? Já, maður myndi svona hittast á meira leið. Þeir var að veiða fyrir mig fisk og eitthvað svona. Ég skil ekki hvað vilt fá frá mér. Á ég að segja skóabjörn. Strax betra. Er það? Af því að það er actually hægt. Ég vill ekki vera alin upp á þeim. En það gæti gerst. Það gæti ekkert gerst að þú er alin upp á háköllum. Ok, þá ætla ég að segja... Af því að þú getur ekki andað í kafi. Ok, ég ætla að segja næsta, allt er það þrendir. Armadillo. Hitabeltistýr. Ég bara nenni ekki að ræða þetta við. Neitt að taka salvarlega. 95 Blö á FM 957 Ötti og Steindi með ykkur á þessum miðvikudegi. Jep. Og það er komið að dagskrárlið sem heitir Sællfinnir. Og já, við Pétur vorum með þennan dagskrárlið á sínu tíma en ég verði að gefa Steinda það að hann er bestur í þessu. Við byrjum að aðbæða það upp eftir þér. Já, en Pétur náði að master þetta. Já, Pétur var orðinn ágætur, sko. En ég var að spá að henda þér í gamla góða Sællfinnur í dag. Ok. Hvernig lítur það? Bara Sællfinnur. Sællfinnur, ég Sællfinnur. Og í hvernig ætlaðu að ringja? Sko, við ætlum að ringja hérna í mann sem að Pétur ringdi í síðustu viku. Þá fórum við í dagskrárliðin hérna... Já, blessar! Sællfinnur? Sem hann er mjög góður í, hann Pési. Ok. Og það var einn maður sem var orðin pínu þreyttur á honum og var alltaf að segja það, en herru, verður ekki að eyða tíma mínum í þetta og eitthvað svona. Og
ég að spá að hringja aftur í hann, ég seiða hann. Ok. Og hann heitir Willi. Hann þreyttur á þessu fyrir, þannig að við þurfum að sjá hversu lengi hann endist. Já, þannig að, þú þekkir reglur, Steindi. Já. Þú mátt bara segja fyrir allt sem endar hann á finnur. Ok. Eða innur. Þetta leikur sem þú kannt. Þetta ekki skemmtilegasti leikur í heimi. Nei. En hann hressandi. Hann hressandi og, já, við gætum verið að steikja heilan af hlustendum. Já, en þetta tilbúin. Ok, ég tilbúin. Ok. Hvað heitir hann? Nei, ég má ekki segja. Já, hann heitir samt Willi. Ok. Já. Sætlinir? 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 Sæl? Nei, Snæfinnur. Snæfinnur, nei, ég heit ekki Snæfinnur. Nei, Sætlinir? Sætlinir? Já, sæl. Sætlinur? Já, sæl. Guðfinnur? Snæfinnur, já. Guðfinnur? Já. Sætlinir? Já, gett nafn. Sætlinir? Já, Sætlinir? Sætlinur? Já, sæl. Sætlinur? Já, sæl. Sætlinir? Við datt ekkert annað í hugum. Hvað var það með all nöfnir? Þú var kóngurinn í þessu. Guðfinnur, Sölfinnur, já. Ég geði reitt sem það. Guðfinnur. Hvað var aftur meira? Það bara allt Snæfinnur. Þú ert kóngurinn í þessu? Það samt virka best að segja Sætlinir. Já, þetta var mjög hressandi. Er þetta ekki einn enn? Já, alltaf einn enn. Er þetta annað bóndi eða? Já, kemur annað hérna. Já, Sætlinur. Hæ? Guðfinnur? Halló? Já, Badvinnur? Þetta hver? Já, Harbrúður? Það engin Harbrúður í þessu númeri. Nei, Sætlinur. Hvað það? Sætlinur? Ég heyri ekki hvað það Sætlinur? Sæll? Sætlinur? Snæfinnur? Hver þetta? Guðfinnur? Guðfinnur? Badvinnur? Sætlinur? Ég þekki ekki. Sætlinur? Þá blessaður. Sætlinur? Þá blessaður. Harbrúð? Ég þekki ekki. Sætlinur? Látt ekki svona. Sætlinur? Herðu, ég nenni þess ekki. Förum að gera með eitthvað öll. Þetta var Sætlinur, Guðfinnur. Já, við skulum kokka eitthvað til að halda Ég náðu að taka hérna Arnþrúður og Badvinnur. Já, Badvinnur. Ég hafði gaman að þessu. Þetta er ekki flókið, en... Við erum einfaldir menn og við höfum gaman að þessu. En við skulum kokka eitthvað aðeins meira juicy fyrir næsta símtal. Fyrir þá sem eru lengra komnir í grín. Agent.is í samstarfið Tuborg og N1 kynna Jason Status, Temper Trap, Roixop ásamt einum stærsta plötusnúði heims, Nicky Romero á Keflavík Music Festival dagana 5. til 9. júní. Athugið ásamt 100 öðrum tónlistaratriðum. Ekki með sá stærstu tónlistarhátíð landsins og tryggður miða á næstu N1 stöð eða á keflavíkmusicfestival.com. Markmiðið með samstarfinu við te og kaffi hefur alltaf verið að það þurfi ekki að laga kaffið á stöðinni. Það er nefnilega ekkert að því. Stöðin. Í dag er magnaður miðvikudagur og 40% afsláttur af öllum handfrjálsum búnaði hjá Símanum. Hafðu augun á veginum. Síminn. Stundum þá stelst ég til að fá mér einn ilmandi hlöllabátaleg heim úr vinnu. Segir svo bara að kona ég sé ekkert svangur. Hlöllabátar, ómótstæðilega freisting. Frá einum besta leikstjóra samtímans, J.J. Abrams, kemur ein magnaðasta hasarmynd ársins, Star Trek Into Darkness. Gagnrýnendur á einu máli. Þessa mynd verða menn að sjá. Star Trek Into Darkness, komin í bíó. Í dag er 12 króna afsláttur hjá Orkunni og Shell með kortum og lyklum Orkunnar eða staðgreiðslukorti Skeljungs. 12 krónur. Orkan. Afsláttur alveg vinstri hægri. Dreymir þig að verða atvinnuflugmaður eða einkaflugmaður. Sumir draumar geta auðveldlega öðlast vængi. Kynntu þér flugnám hjá Flugakademíu Keilis á keilir.net. Umsóknarfrestur til 19. júní. Nú er góður dagur til að fylla á tankinn. Það er 12 króna afsláttur á eldsneytislítranum og N1 allt land fyrir N1 korthafa. N1. Meira í leiðinni. Vissið þið að smálán kredi er come on! Þetta er ekki flókið. Nú er hægt að fá lán upp á 150.000 í alltaf 90 daga. Kredja einföld þjónusta. Hver vill ekki klæðja vinnufélagana með glæsilegri tælenskri mataveislu frá Krúa Thai?
Á hverjum fimmtudagsmótni hjá Yngva Eystins drögum við út fyrirtæki vikunar sem fær matarveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig á samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki svikinn af thailenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Optimum Nutrition fæðubótaefnin færð þú í perform.is. Optimum Nutrition hefur verið valið vörumerki ársins í Bandaríkjunum síðustu 2 ár. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Hversu gott blátt hrísskúlunissa? Temdu apa hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Það held ég, kæru hlustendur. Þið eru að hlusta á FM 95 Blö og FM 957. Nei, ég er að djóka. Mér er svo gaman að missa með þess. Varstu að djóka? Nei. Herðu, ég er samt í stemningu, sko. Það er ekkert smá gott í það. Djúvill er þetta fínt maður. Maður er búin að vera svolítið slagur hérna bara, liggjandi og... Já, það er kósí hérna hjá okkur. Það er kósí, sko. Nei, það er hellingur framundan. Hann Steindi tjekkar hér á eftir á Paranoia nágránunum og gerði það æðislega. Svo erum við að fara að sækja vinnu á Nonnabita. Steindi Junior sem 33 ára gamall hasshaus og ég sem einhver úlingur. Það er semst verið að auglýsa eftir starfskrafti á Nonnabita. Við nýttum okkur það. Svo heyrum við Eyþór Inga og tökum karaoke og allt maður. Já, það er allt í gangi, en veistu hvað erum að fara í núna? Blautur Junior. Já, mig grunar það. Hvað? Þetta eru sturlaða staðreyndir. Það er hárrétt hjá þér. Það sem ég elska við. Og það er your attention to details. Ok. Og ég er með 10 sturlaða staðreyndir, ég bæði þér og hlustendum, og það eru fínar í dag. Ég ætla að byrja hér á fyrsta. Fyrstu, segi ég. Tannstönglar eru það algengasta sem stendur í fólki. Já, kannski ekkert skemmtilegasta sturlaða staðreyndin sem ég lesi en ég hef samt ekki, þú veist, skotið á það sko. Nei, hvað eru skotið á? Ég hefði skotið á að væri alltaf einhvers konar matur, þegar ekki. Já, hefur staðið í þér? Já, það hefur staðið í mér. Ná, það kemur ekki óvart, ég sé þið borða það. Já, sko, ég var í matrislu í Gakko, eins og flestir. Og þá var ég og félagi minn sem vorum að baka. Bökuðum 3 bollur, tókum sikkura og svo tók ég seinust og tróðun allir upp í mig. Svo hann fengi ekki neitt af bollunni. Svo stóð ég mér. Og En varstu í einhverju hættu það? Já, ég var í bullandi hættu. Ég bara gjössalega sturlast og panika. Og Elisabeth, matrisleikona, hún þurfti að bara dundra út mér, sko. Dundra í heimleikinu? Já, svona eiginlega. Ok. En hefur tannstöngul staðið þér? Nei, bara bolla. Þannig að farið valið að núti kæru hlustendur þegar kemur að tannstönglum. Og þurrum bollum. Já, þurrum bollum, ekki verið að tróða í ykkur eins og juniorinn. Svo er það næsta. Þetta fannst mér magnað. Ljónsöskur heyrist í 8 kilometra fjarlægð. Já. Það er bara, veistu hvað, það er mikið. Það er mjög mikið. Það er mjög mikið. Ég get ekki alveg sett burtan á það hversu mikið það er, en það er mjög mikið. Spáðið að vera bara einhvers staðar og þú sett 8 kilometrum frá ljónu þá getur heyrt að öskra. Já. Pælið og væri einhvers staðar í einhvern frumskóði bara og myndir heyra þetta. Ég myndi byrja að hlaupa. Myndir ekki klifra upp í tré? Hvert ætti ég að hlaupa samt? Ég myndi klifra upp í tré og vona það besta. Bara og reyna að einhver kæmi bara einhver tíman. En er það þannig, ef þú mætir ljóni, er það örugt að ræðst á þig? Þarf það ekki að vera svamt eða? Þú þarft sko, ég held að þú þurfir bara sama hvaða dýr þú mætir. Þú þarf alltaf að standa á tám og öskra. Já, ok, bara hræða það. Er það ekki? Vera svona, reyna að vera einhvern veginn stærra og meiri. Já, ég skilji. Sem ég held að virki aldrei. Nei, nákvæmlega. Svo er það hér næsta. Við eyðum 5 sinnum meiri pening í rannsóknir á tippastækkunum og brjóstígræðslum heldur en á Alzheimer. Þetta kalla ég viðbjóðslega staðarind, en ekki sturlaða staðarind. Já. Svona er, mannfólki í dag. Við eyða 5 sinnum meira í rannsóknir á tippastækkunum og brjóstígræðslum heldur en á Alzheimer. Þetta er klámkynnslóðin í dag. Þetta er viðbjóður. En hvað, eyða pening í rannsóknir á tippastækkunum? Hvað vitleisa það? Það er einhver svona túpur sem er að vera að pumpa þarna. Þau eru að prófa eitthvað snurruglega? Nei, ég hef ekkert verið að prófa það. En nei, ég trúi þessu samt alveg. Þú veist, það er bara önnur frétt á netinu, snýst þetta og þú veist. Menn náttúrulega verður mikið varfið brjóstastækkanir náttúrulega, en þarf eitthvað að rannsaka það eitthvað meira, það ekki? Bara komið í það? Jú, það er önnur kona. Búið að lækka í headphone-unum hérna á hliðinu, það verðum að dætti smá feedback frá það stundum. Ég tek bara einn headphone-un. Þetta er bara þess. En já, þetta er sorglegt en satt. Svo er það næsta. Flóðhestamjólk er bleik. Já.
sem besta mjólkin, það bara besta mjólk sem þú færð, sko. Flóðastamjólk? Nei, ég veit ekki með flóðastamjólk, það bleika mjólkin. Nú, hvernig veistu það? Bara þegar maður fer til útlanda og fer alltaf í supermarkað og kaupir hérna bleika. Já, þá þú ert að tala jógúrt þá. Nei, mjólk, bleika mjólk. Nú, ég hef ekki smakað það. Svona patnamjólk. Já, ok. Setur hún á morgunkorn. Ég hef ekki farið í það. Ekki? Nei, og hef engan áhuga á. Ég finnst alltaf því ég kemur til heimsóttíðin. Já. Finnst mér alltaf eins og ég sé eitthvað skrítin. Það er að drekka bleika mjólk í útlöndum. Ég er bara ekki í því. Svo er það hérna næsta. Þú ert að reka samfleytt við í 6 ár og 9 mánuði til að fá nóg gas í kjarnorkusprengju. Ég held að sé enginn að fara að safna í það. Þetta er bara kjafta. Hvað er þetta að googla þetta? Ég er ekkert að googla þetta. Ég er inn á síðum sem eru með styrlaða staðreyndir. Ég er að leita svo til allt. Þetta er orðið mun erfiðar en hann var með þess. En allavega, við þurfum ekki að ræða þetta neitt meir. Það er enginn að fara að safna í kjarnorkusprengju hérna með prumpi. Svo er það hér, bros er smitandi. Já, ég er sammála því. Já, sko. Sko, ef þú varst að tala við einhvern sem fer að hlæja eða brosir og svona, þá brosir maður alltaf með. Oftast. Er það ekki? Já, en svo getur þú líka lent í því, þú ert bara, okkur er þetta brosa þarna fíblið þitt. Það er ekkert alltaf sem þú brosir. Nei, maður getur virkað svolítið einfaldur ef þú ert alltaf brosandi. Er það ekki? Þú verður að, samt ég er svolítið þannig sko, ef ég sko, þú veist ég alltaf brosandi? Sko, mér finnst rosalega gaman til sko, ég er alltaf brosandi í rauninni sko. En ef ég er ekki brosandi, þú veist, ef ég bara svona tala við einhvern og bara svona, já blessaður, já hérna hvað er spáð að gera eftir? Veitu hvað er eitthvað að? Veitu akkur þetta svona alvarlegur? Ertu alveg bara að spyrja mig hvað ég ætla að gera á eftir? Já. Og ekkert grín með því eða? Engin fíblaskapur? Já. Þá er eitthvað að. Já. Ertu ennbýtu hvað, eins og getur ekki tala alvarlega fólksneiðu? Hvað er þetta með trúðsnefaður og eitthvað? Það er svolítið hannig, maður er bara þar að brosa og gefa af sér. Já, ég var veistlustörinn daginn á árshátti á sporthúsinu og var náttúrulega bara hrikalega gaman með öllu fólkinu og svo, setna kvöldi og svona og bara í fíling. Og svo er það þannig, ég er svona hálf feiminn þegar ég er að mæta fólki sem ég þekki ekki vel. Já, ég er þannig líka. Og ég horfir rosalega oft bara á gólfið þegar ég er að labba. Og það var einn hérna í sporthúsinu, ég var mjög ánægð með hann og hún tók mig bara á hristim og spurði mig hvort það var ekki lægið með mig. Hvað, labbar bara hérna meðfram veggjum? Sagðist ekki bara að vera búin að týna ykkur? Já, ég finn ekki linsuna. Ég sagði bara, nei, bara stafsökunna, ég væri bara svona feiminn. Herru, svo er það áfram með sturlaða staðreyndir. Við eyðum 2 árum af ævi okkar í að stunda kynlíf. Já, ekki allir. Nei, það er svona meðaltalið. Já. En er það ekki 2 bestu ára æfi okkar? Það má ekki segja það. Jú, algjörlega. Geið með þá. Algjörlega. Hæ? Hvað er að gerast þína? Okkur er kveiknað. Þetta á með maður, að kveikna á sjónvarpinu bakum við. Það eru slögt á þessu. Já, það fara 2 ár í það, sem er bara fínt. Ok. Sem er það. Svo er það hérna, þetta fannst mér mjög áhugavert og ég skil ekki okkur, ég var ekki búinn að heyra þetta áður. Ok. Þetta er með skemmtilegri svona sturluðum staðreyndir sem ég lesi lengi. Martha Stewart, þú veist hvað það er? Já. Hún hætti með Anthony Hopkins eftir Silence of the Lambs því að hún sá bara Hannibal Lecter þegar hún var í kringum hann. Þetta finnst mér rosalega sturluð staðreynd og ég skil ekki okkur ég var ekki búinn að heyra þetta þar. Sko, ég veist ekki eins og þau hefur verið par, Martha Stewart og Anthony Hopkins, Sir Anthony Hopkins með. Ég myndi að samt að vakna og horfa á Anthony Hopkins og þú er bara Hannibal, skilur við hliðina þér. Já, þessi mynd var náttúrulega hrikalega skeri á sínum tíma. Hún er ennþá skeri, sko. Já, en þetta er engin lygi og þetta er sturluð staðreynd. Martha Stewart gat ekki verið lengur með Anthony Hopkins eftir hún sá Hannibal, eða sá, já, hérna Silence of the Lambs. Honum að kenna. Já, en þetta er ekki talið með Sigrúnu, kærastunni þína. Hún getur ekki verið með þeirra því að, þú veist, hún sé skrollaran hann í byrjun með eitthvað. Nei, reyndar hef ég, sko, náttúrulega komið heim eftir tökur og svona þegar við vorum að taka upp þessar seríur og þá er ég alls konar búningum ennþá. Ég var að fara upp í rúm til hennar sem djöfull og við nýtt eitthvað það? Nei, við höfum ekki Ég var að fara upp í rúm til hennar sem djöfull? Nei, en hún hefur samt alveg vaknað svona og brugðið mjög mikið. Þú sé kannski, þú veist, ég munkaklift eitthvað svona, þú veist, skrólarinn eða eitthvað. Já. Þetta er ekki þægilegt. Nei, þetta er ekki þægilegt. Hann talar að reynsli hérna Steindi. Hann hefur verið að skriða upp í rúm til konu sinni sem djöfullin. Þú er 2 vakkosti. Þú er 2 vakkosti. Það eru 2 sturla staðreyndir eftir. Ok. Það hafa fleiri gifst eftir Biggest Loser heldur en Bachelorette og Bachelor til samans. Ok. Þannig að fólk er meira að kynnast þar og verða ástæðangið heldur en nýjum sem viðbjóðsþáttum. Gaman að þessum. Hverja 2 feitubólur? Já, svona fólk bara sem er að gera eitthvað í sínum málum. Feitabólur. Hér kemur síðasta, fullorðinn maður fekk, já, þessi bara eins og ég hefði samið hana fyrir þig Steindi. Ok. Hún er æðisleg, ég sprakk úr látri í dag. Er hún mig þá? Nei, en hún er tölvuleik sem þú spilar. Ok. Fullorðinn maður fekk 1 árs fangelsi fyrir að finna krakka sem drap hann reglulega í Call of Duty og berja
Ég ekki að búa þetta til, þetta sturglega starrið. Þetta mjög gott, sko. Málið að ég náttúrulega að spila Call of Duty mjög mikið, sko. Já, hefur þið farið einhvern veginn á barið krakka sem alltaf að drepa? Nei, en ég hef oft rifist við einhverja 12 ára breyta, sko. Bara ég náttúrulega með headset og ég að rífa kæft, sko. Hvað ekki lagið með ykkur? Ég læti ekkert einhver 12 ára krappa yppa kokkuðið minn sem býr einhvers staðar úti. Nei, kannski ekki. Þetta voru sturglaða staðreyndir og Steindi, hvað var svona uppáhaldsstaðreyndin í dag? Það var þessi senasta held ég. Það var senasta, já. Og bleikamjólkin hjá flóðustunum. Já, þú varst ánægð með hann. Já, mjög ánægð með hann. Sem hræðist ekkert Steindi Junior. Við verðum hér saman til 6 í dag, félagarnir og já, hér eftir örskama stund ætlum við að heyra símtal sem að við náðum í af sænskri útastöð sem við hann Eyþór, vinn okkar. Já, þú veist, það var margir áhuga að heyra eins í honum og það næst ekki í hann. Það mjög erfitt fyrir okkur að ringja í hann Eyþór. Já. Þannig að við ætlum að, fá þetta símtal lánað frá sænskri útastöð og, þetta viðtal á ensku og mjög áhugavert og gaman að heyra hvað hann var að gera og svona, Eyþór. Já. Svo ætlum við að spila fyrir ykkur hér og eftir þegar við sóttum með vinnu hjá Nonnabita. Toppnáingja Nonni. Toppnáingja Nonni og svo nú Paranoia nágranni, þannig að það alltaf gerast hér hjá okkur strákunum. Ég ætla að segja þér áður við förum í smá auglýsingar, Steindi, að það var akkurat þennan dag árið 1940 sem að McDonald's var stofnað. Þetta merkilegu dagur í bandarískri menningu. Já, stór dagur, sko. Ég sakna Makkans, ég ætla bara að viðurkenna. Auðvitað. En það er ekkert allir sem myndu viðurkenna það. Að ég sakni Makk? Nei, það er ekki allir. Það er ekki allir Íslendingar á McDonald's þegar eru erlendis. Er það bara ég? Þeir laumast þangað. Já. Ég veit að það eru örugglega margir að úti sem er að hlusta. Þetta eru svo mikli plebbar að fara beint til útland og hoppa inn á Makkan. Ég er ekkert að tala um það að ég fara út að borða á Makk. Nei, það má grípa sér eitt Makk. Eitt tísari bara þú ert að rölda strikið eða eitthvað. Eitt Big Tasty myndi að drepa ykkur. Ég held ekki. Ég man eftir líka þegar ég var sko í Gaggo og svona. Þá fóð bara strætó niður í bæ á hálftíma fresti og maður tók skipti með það og svona bara í feeling. Þá fóð maður alltaf niður á McDonald's og fegst þér að borða það? Þá var þetta niður í bæ, það sem Hresso. Segjum núna, já ég man þegar hann var Hresso, það var mjög hressandi. Segjum að þú ert stattur í erlendis, Steindi, stattur á Benidorm, svona þitt annað heimili og elskar að vera þar. Þú ert orðinn mjög svangur og lappar inn á Makk, hvað er að fara í pokan hefur? Ok, þannig að maður Settu bara núna ímyndar og setja lappina núna og ert á sólaströndu og ert mjög svangur. Ok, þannig að ég fór í ferð á ensku ströndun á Benidorm. Ég er búinn að line upp Jeppa Safari til Malaga. Já. Og ég er búinn að kaupa mér svona fyndi hangklæði með svona kynlífstellingum. Já, þú ert í ból sem stendur á I think he's gay og ör sem bendir á næsta mann. Já, ég skokka inn á McDonald's. Já. Ég myndi fá mér Big Mac meal. Já. Eða Já, þú myndir taka bara eina létta máltíð. Já, eða 3 ostborgara. Já, ég myndi fá mér 1 stakan cheesara, 1 Big Mac og henda svo í 1 flurry til að skóla þessu niður. Ég er svangur að segja þetta maður. Förum hérna í stuttar auglýsingar, svo ætlum við að fara í Paranoia nágrann þar sem að trúið mér Steindi Junior fyrir kostum. Þetta var lágminningahotnið. Þetta var lágminningahotnið. Agent.is í samstarfi við Tuborg og N1 Kynna, Hjálma, CCA, Valdimar, Jónas Sig, Ásgeir Trausta, Ólaf Arnalds, Pál Óskar, Bubba, Sign, Sólstafi, Skálmöld og hinn einu sönnu Stílort á Keflavík Music Festival dagana 5. til 9. júní. Athugið ásamt 100 öðrum tónlistaratriðum. Ekki missa á stærstu tónlistarhátíð landsins og tryggðu þér miða á næstu N1 stöð eða á keflavíkmusicfestival.com. Kæru Íslendingar, Hamborgarafabrikan hefur opnað á jarðhæð Hótel Kea á Akureyri. Við hlökkum til að taka á móti hamborgaraunnendum á nýjum stað og bjóðum norrlensk afmælisbörn sérstaklega velkomin. Hamborgarafabrikan, Höfðatorgi Reykjavík og Hótel Kea Akureyri. Alvöru eldgrillaðir hamborgarar og heimalagaðar sósur. Hamborgarasmiðjan, Grensásvegi. Vilt þú læra að búa til tölvuleik, flytja mál í dómsal, kanna burðarþol mannvirkja, stofna þitt eigið fyrirtæki eða rannsaka sálarlíf menntaskólanema? Háskólinn í Reykjavík er leiðandi háskóli á sviði tölvunarfræði, viðskiptafræði, lögfræði, sálfræði og tækni og verkfræði. Nemendur í HR er í góðum tengslum við atvinnulífið og geta tekið hlut af náminu erlendis. Kynntu þeim námið á hr.is. 1909.is þegar þig vantar smá lán. 1909. Nú
færðu stöðvar langlóku og hálfslítra gos á aðeins 699 krónur með orkuleiklinum. Stöðin. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Vantar þig hágæða fæðubótaefni? Kíktu inn á perform.is. Frí heimsending allt land. Perform.is. Hversu gott brúnt karamellu Nissa? Húðflúraði flóðhest hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. FM 957. Hér á FM 95 Blö og eins og vorum að segja á það með Steindi, þá Eurovision í kvöld og hann að fara að keppa Eyþór Ingi. Við óskum honum að sjálfsögðu alls hins besta. Nei, það ekki í kvöld. Það í kvöld, það 50. Nei, það á morgun. Það á morgun. Það miðvikudagur í dag. Það annað kvöld sem að Eyþór Ingi að syngja. Afsakið þetta, kæru hlustendur. Og það mikil spenna á Íslandi fyrir þessu. Og líka bara fólk vill heyra í honum og aðtöga hvernig stemmarinn hjá honum. Já, bara en það ekki hægt að ná í hann. Við reyndum að ná í hann. Við reyndum að hringja hann, en það vill svo skemmtilega til, kæru hlustendur, að við komumst inn á aðra útvarpsstöð sem í Svíþjóð sem var að taka viðtal við Eyþór Inga á ensku reyndar, þannig að við verðum bara að vona að þið skiljið það. Já. Og hann nú sterkur þar, hann Eyþór í enskunni og við ætlum bara að leyfa ykkur að heyra hérna viðtalið sem að var á sænskri útvarpsstöð. Ég ætla að setja það bara hérna beint inn á því að við gátum ekki hringt í hann, en hér Eyþór Ingi að tala við sænska útvarpsstöð. Hlustum aðeins. Yes, you are listening to the radio show about Eurovision. The contest is in Sweden this year, and we are all very excited about it. One of the singers who will perform tomorrow, his name is Eyþór Ingi, and he comes from Iceland. I am now going to call this young fella, who is a fantastic singer, and do a little interview with him. Just ask him what is he doing out there in Malmö right now, because it's Wednesday, he is singing tomorrow, and is he excited about the contest? Let's call Eyþór Ingi from Iceland. Hello. Yes, hello, is this Eyþór Ingi? It's hvernig segir maður já á ensku? Yes, it's, yes. This is Eyþór Ingi? Yes. Yes, okay, my name is Brian and I'm calling because of the Eurovision Song Contest. Excuse me, my house, á ensku. What? Yes. It's, my hair is, hvernig segir það eyra, strókar? Ír? My hair is, my hair is over the, can you repeat, can you tell me with your voice again? Yes, my name is Brian and I'm calling because of the Eurovision Song Contest. Yes. Exactly, yes. Okay. Exactly. Yes, I have experience and my voice and yes. Yes, so how are you doing right now, Eyþór Ingi? Yes, I'm gonna say my soul á ensku. What? It's, I'm the son and nice. We are just walking, hvernig segir maður leigubíl? Hvernig segir maður taxi á ensku? What? I'm a taxi. Yes, I'm in, and go in taxi and yes, it's experience. Yes, so it's nice weather and you're in a taxi, Eyþór. Yeah, taxi at, sorry about my language. My hair was on top of my hair and... No problem. Yes, sir. So are you excited for... What? Kónguló. Hvað segir maður á ensku? What? It's sorry, I just I was jumping. It's was spider in kónguló sem lappa hérna. It's eaten. Yes, with 8 legs. There's a spider in Sweden? Yeah, it's a spider, but we're going to taxi and it's a lot of experience when I'm getting it. And, okay. And I'm very sorry, but my hair is over my ear. And, no problem. Are you excited for tomorrow? Yes, I am. There's a lot of, it's a lot of voices and... yeah. Tomorrow. I'm really sorry. Tomorrow, and I'm
gonna, just sing and sing again, and it's an experience. Okay, very nice to hear. So, good luck for tomorrow, Eyþór. Yes, and it's það var gaman að heyra í honum og allt þetta. What? Gaman að, yes, it's nice to meet you, and Ísland. Iceland. It's it's an experience. So in Iceland, they were one of the stops. So everybody is. Okay. Yeah, I'm gonna go to taxi and. Okay. No, it's been very nice hearing from you, Eyþór, and we wish you all the best for tomorrow. Yes. Me too, and Brian, my hair is, yes, that's no problem. My language. So. Okay, it's no problem, Eyþór. I'm gonna have to hang up now. Okay, thank you very much. It's an experience for me. What? It's an experience. Experience, yes. This will be a lovely experience for you, Eyþór. Yeah. Okay. Bye also. What? Bye. Yes, okay. Bye. Yeah, goodbye. Bye. Thank you. Þið að hlusta hér á FM 95 Blö, á FM 957. Absolutely, maður er feeling. Já, það er feelingur í gangi, miðvikudagur. Og já, Steindi er mikill aðdáandi dagskrárlið sem er hjá okkur á þriðjudum og var í gær. Og heppnaðist fullkomlega í gær. Hann heitir Paranoia nágranninn. Og við ætlum að leika okkur aðeins meira með núna að við séum á Trúnó, eða ekki? Jú, þetta sko, nú er komið sól. Já. Og það er svona, sumarið er dottið. Menn eru farin að hendi sig jagar á miðvikudum. Já, menn eru farin að hendi sig jagar á miðvikudum. Og eigum ekki að ringja, og ringjum sem einhver nágranni. Já. Og hann er blindfullur. Hann er aðeins búinn að fá sér. Hann þorir að opna sig og er að fara að kvarta yfir einhverju, eða ekki? Jú, þú ætlar að finna einhverja blokkið í Mosó sem er þinn heimabær. Já. Og, já, vilt þú ekki byrja þetta? Ekkert bara einhverja blokk. Ég er að velja blokkina sem er við hliðin á minni. Já, ok. Þannig að ég er svolítið svona, þetta er svolítið danger zone, sko. Ég fíla það. Ok, hérna er ég búinn að finna hérna kona sem heitir Hlín. Og tjekka hann inn. Ok. Já. Halló. Já, Hlín. Það er hún. Góttu sæl og blessu granni. Bittu nú við. Þetta er Baldur sem talar í það. Já, sæl og blessu. Sæl Hlín mín. Nú maður bara hringi og vinnu símanum. Já. Já, heyrðu. Já. Nú nú er staðan bara þannig að maður er búinn að vera að liggja hérna í jagar. Og það frí í gær. Já. Ertu þetta Hlín? Já. Það frí í gær. Já. Og nú er konan farin austur með krakkana. Já. Og það er allt í, nú maður bara orðin svona léttur. Já. Og maður er alveg búinn að fá leið á þessari blokk, sko. Og nánast öllum í henni. Hæ? Og nánast öllum í henni, Hlín mín. Nú? Já, til dæmis hann hérna, og þessi Guðsteinn þetta. Hæ? Þessi Guðsteinn. Nú veit ég ekki, ertu alveg örglega að hringja rétt að manneski? Já, þetta ekki Hlín í 24? Jú. Já, það er hann Guðsteinn. Hvar er hann? Hann er þarna niðri. Og svo Halldór líka, þú veist hvað það er? Þetta er allt nágranniðinni Hlín. Já, ég veit að, hvar er þeir í húsið? Það er svo mörg mínar. Já, þeir sprengdi ekki neitt á Gamlás. Þeir sprengdi aldrei neitt. Nei, og hvað með það? Já, það er... Hvar ert þú? Ert þú í sama hús og ég? Já, ég er í sama hús og þú. Ég er núna bara í vinnunni. Í hvað íbúð, segðu mig það? Ég er núna... Í hvað íbúð er ég? Já. Hvað meinur þið? Hvað í húsinu ert þú? Ég er 302. En það skiptir einhver máli núna. Það sem skiptir mest... Þú ert ekki 302? Ég sagði ekki 302. Nei, í hvað íbúð ert þú? Þú sagði 302. Nei. En það skiptir ekki máli, Hlín. Vistu hvað af hverju? Af því að nú á að fara að mála húsið. Og það á húsjóðurinn, maður borgar 7.000 kall í húsjóð. Á húsjóðurinn að sjá alltaf þetta. Býttu, hvað ert að hringja mig, spyrja? Já, það er bara því að Hlín að þú, hver er gjaldkerinn í þessu húsið þetta? Ég er ekki gjaldkerinn, Já, ég er ekki formaður. Já, mér datt ekki í hug. Ég er ekki formaður. Nei, og það þarf að losa ræsin úti. Hann upp á þriðju ætlar að fá sér gerfinhöttadisk. Og svo er skrattarnir þetta niðri að fara að fá sér einhverjar tófu. Viltu... Veistu hvað,
Það er sko, hann er með hundarna, en hann þarf að fá sér tófu. Já. Og það þarf alltaf verið í búri og allt þetta getur bara glefsa krakkana og allt þetta. Herru, nú ert þú bara farin að ruggla eitthvað? Nei, ég er ekkert farin að ruggla. Hvernig myndi þið finnast ef ég myndi vera að fá mér hérna husky-hund allt í einu upp á þurru? Þú veist að ég er búinn að vera núna... Viltu bara gera það og segja mér hver þú ert? Sko, Hlín mín, nú er ég búinn að loksins þóra að tjá mig um þetta mál. Af því að ég er búinn að vera að fá mig smá jager inn í vinnunni. Já, viltu segja mér bara hver þú ert? Já, ég get ekki alveg bara sagt það strax að ég þarf fyrst að tala um alla hinna. Eins og Örn líka og Patrik. Hvaða menn eru þetta eiginlega? Eru þeir að borga í húsjóðin? Ég veit ekki. Og er þetta ekki allt bara farandi við hesthús þarna bara? Er ekki ykkur að fá sér hesta þarna? Þetta er bara algjört kjaftaði. Og svo er maður farin að ná einhverjum. Hringdu aftur. Nei, Hlín, þú ert gjaldkerinn. Ég vil ekki, ég hef ekkert að segja við þig, fyrir ég veit hver maður er. Já, ég veit það, Hlín, en málið er að það var hann þessi útlenski, hann fekk sér hnött upp á loft og allt í maður farin að ná bláum stöðum. Ég pantaði það ekki. Viltu bara hringja mig þegar þú ert góða? Ég get lofað ykkur því að ég ætla að mála húsið í ykkur ógíslegu lit. Þetta var, já, Druno í blokk, þetta er eiginlega svona paranoia nágrannir. Já, ég var rétt að byrja, ég var að fara að læna upp rosalegu dóti, sko. Þetta er æðislegt, ég var að spá því hérna á eftir þegar við erum búin að fá lag og ég ringja að klaga undan Hlín, hvað hann búin að vera lélugur gjaldkeri. Er það ekki? Jó, fáum eitt lag fyrst. Auglýsingar fyrst, myndi ég. FM 957 og Pepsi Max á Beyoncé tónleikum í sumar. Kemur þú með? Við ætlum að gefa heppnum hlustanda draumaferð á Beyoncé tónleika í Kaupmannahöfn 27. maí næstkomandi. Ef þú ert eiga möguleika að koma með, þá postar þú mynd af þér með Beyoncé á Facebook síðu Pepsi Max á Íslandi. Aðtugið, við munum velja úr þeim myndum sem fá 50 like eða fleiri. Pepsi Max, Beyoncé og FM 957. Pepsi Max, alvöru bragð, engin sykur. Í dag er 12 króna afsláttur hjá Orkunni og Shell með kortum og lyklum Orkunnar eða staðgreiðslukorti Skeljungs. 12 krónur. Orkan. Afsláttur alveg vinstri hægri. Árið 1909 gastu ekki leyst krossgátu. Það skiptir þig engu máli. Þarftu lán? Ertu viss? Ef skynsemin segir þér að þú þurfir örugglega lán, farðu þá á Múla.is. Ást, friður og Múla. Múla.is. Peningar á mannamáli. Föstudagur Stöð 2. Það er komið að lokaþættinum af spurningabombunni í bili. Það er harðbannað að missa hörkuspennandi lokaþætti af spurningabombunni. Grínararnir Anna Svava og Þorsteinn Guðmundsson á móti leikaraparinu. 95 blöð. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Frábært úrval af hágæða fæðubótaefnum frá Optimum Nutrition. Perform.is. Boltasmára 1, Kópavogi. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. FM. Þessi sönguna og er með þeim allra bestu í bransanum. Við verðum að gefa henni það. Hún á hellingalögum, hún á Adele. Steindi fór á kostum hér áðan í paranoia nágrannum, fekk að prófa sinn upp á hlið. Akkurat, en... Og ég ætlaði að ringja svo í fleiri blokkinni, svo var bara ekkert verið að svara, þannig að við eigum það bara inni. Já, menn svara ekkert eftir svona. Nei. En Auðun Blöndal, vinnu minn. Já. Veistu hvaða tími er núna? Já, við ætlum í karaoke núna. Það er komið tíma karaoke. Og karaoke er núna bara miðvikudagum, annarkvöld miðvikudag. Við Péturum byrjar að hvíla annarkvöld og það var ekki karaoke síðast. Þannig að það er komið tíma á karaoke í dag og það er ég og Steindi Junior sem keppum. Svo hér strax eftir karaoke ætlum við að ringja, við erum búinir að ringja og taka það upp, en við sóttum hjá Nonnabitum fyrir í dag. Steindi Junior sem 33 ára gamall hasshaus og ég sem ég er svona 20 úlingur sem vildi vinna á Nonnabitum. Þannig að það er hér strax eftir karaoke. Langt síðan ég tók þátt í karaoke hér. Já. Við erum að tala um það að við tökum sér gott lagið. Svo er bara opnað fyrir síman, eða ekki? Jó, svo er bara síminn og það er fyrstur upp í 5 atkvæðum. Þú átt að syngja svona 90 sekundur, tops 2 mínútur í laginu. Hvaða lag viltu taka? Þú hefur sagt það sjálfur áður að ég sé vestur í karaoke af öllum sem hafa komið. Við erum báðir mjög lélegir, þannig að ég get átt breykið í dag. Ég fór vandlega yfir þetta. Já. Og ég valdi lagið Du hast með Rammstein. Já. Ertu góður í því, sko? Nei. Ég er alls ekki góður í því, sko. Og langt sinni hitt þetta lag og svona.
Ég hlustaði nú ekkert sérstaklega mikið á Rammstein. Nei, ég fór nú á tónleikana með þeim. Já, ég líka. Já. Manst eftir því þar. Og ég ætla að taka heitasta lagi á Íslandi í dag, Get Lucky. Þá ertu náttúrulega komið smá forskot. Nei, ég ætla bara að nýta mér. Þú mátt taka hvað sem er. Ok, ég ætla að halda mig við Rammstein. Ok, þú mátt það sem að þú ert gestur, hvort viltu vera undan eða eftir? Byrjaði að viltu ljúka? Ég ætla að vera á eftir. Vera á eftir. Vertu þú undan. Það enda líka regla hjá okkur Pésa. Ég fer alltaf undan hjá okkur. Ok. Þannig ég skal bara byrja þetta og það er karaokeið. Ég ætla að taka, eins og ég sagði, vinsælasta lagi á Íslandi í dag sem að heitir Get Lucky. Og já, svona, reyna að gera því réttlætið, do it justice. Tjekkum á þessu. Þetta er svo gott lag. Þetta gastu? Já, ég datt bara í fíling hérna. Þú tókst þetta rosalega falskan út úr með þér. Já, hvað, ég er ekki professional singer, sko. En þú liðið gjössanlega, þú varst í mómentinu. Annars er ekki gaman í karaoke, maður þarf að lifa sinni þó að maður sé lillur. Hvað eru þú að gera? Herru, ég þarf ekki að koma hinum minn. Jó, voru að syngja hérna í aðalgræjuna. Það er Steindi núna með Du Hast. Bíða, já, slakaði maður. Þú þarf að hækka svolítið í taktinum, sko. Já, það er alveg tilbúið. Er það? Já. Erst þú ready? Já, ég er ready. Ok, á kemur það. Steindi Junior, Du Hast. Ok, hlusti vel. Herru, ég heyri ekki eins og í laginu. Halló? Herru, lagið datt út. Æ, skemmtilegt. Byrjuðu, maður sjá. Herru? Já, hvað okkur datt það út? Maður sjá, maður kemur hérna. Já, maður komast það. Já, verður það tilbúin. Ég fæ annað að segja svo þetta. Það er bara hérna. Já, ég var bara í sumarfíling og þetta var svona hálf þunglindislegt hjá þér. Mér myndi þetta hafi verið miklu meira einhver text í þessu, sko. Já, þetta var bara Du Hast og en þetta er undir eitthvað komið, kæru hlustendur. Það er, já, 511-0957. En það kom smá glits hjá mér, sko. Það verður að horfa fram með því. Já, þú varst með fínt samt, sko. FM, góðan daginn. Góðan daginn. Góðan daginn. Hver fara aðkvæðið þitt í dag? Ég er hans daginn. Herru, ég var bara ekki viss hvort það var Steindi eða Rammstein. Nó, þannig að þetta var vel gert hjá honum. Já, þetta var vel gert. Heyrðu þetta? Það var Steindi. Hæ, Steindi, við Ánægð með, takk fyrir það. Þetta lag minnum á jólin. Takk fyrir að ringja. Það minnum á jólin, þetta lag. Du Hast að minna jólin. Skemmtilegt. FM, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvað segir þau? Ég er góður. Hvað eru menn að brasa? Menn eru bara að vinna, maður. Já, hvað er þetta að vinna? Ég er að vinna upp í Kópavogi bara. Upp í Kópavogi. En hver fannst þér betri í karaokein í dag? Það er Blauti. Það er Blauti? Er það Steindi þá? Já. Eru menn fannst að kalla þetta? Þeir eru báðir svolítið blautir, eða ekki? Já, sko, jú, við blöndar er miklu blautar. Ég trú ekki ég sé að vera að kalla það blauti. Var ég að gefa auðvitað aðkvæðið? Nei, Steindi, ég hef lótt sagt að þetta er eini maður sem er blautar. Já, ég fæði mér 1 bjór í tilum þess aðkvæði. Takk fyrir að hringja. Það er 2-0 fyrir þér, hvað er þetta að rúla mér í þessu? FM, góðan daginn. Já, góðan daginn, það er Steindi. Já, Steindi, 3-0 með Du Hast. Þetta er ánægð með þetta, maður. Já. Ég held að ég var að vinna inn þetta með Get Lucky. Er það ekki alltaf þannig að svo sem vinnur, hann þarf að taka sigurlagið? Nei, svona bara smá brot. Þú syngur ekki með þessum þetta. Takk fyrir að hringja. Já, takk. Ok, það er 3-0, ég þarf að fara að fá atkvæðin. FM, góðan daginn. Sælir, félagar. Sælir. Ég var nú að segja þetta, það var helviti gott hjá ykkur báðum. Já, ok. Strax betra, herra. Og það var að fara að gera upp á milli ykkar takja, en ég er sem að láta Steindi að hafa. Já, 4-0. Fjúvöld er ég ánægð með þig. Það er þýska rockið að koma stertinn aftur, ég finn það. Já, þetta er mikið að stráka atkvæðin. Hvað eru stelpuna með Get Lucky? Herru, takk hjá að ringja. Ok, herru, þú ert bara einu atkvæði frá Sigri hérna. Þú mátt ekki rúla mér. FM, góðan daginn. Já, góðan daginn. Góðan dag. Herðu, ég er ekki frá því að hafa ekki heilt í Steinda í laginu. Nei. Jú, þetta var karaoke-lag, þannig að það var engin rödd undir. Nei, í alvörunni, ok, þá var ég að velja það, þátt fyrir að auðvitað valdi miklu betur. Heyrðu þetta? Nei, hvað, þetta var ekki svona flott hjá. 5-0, ég trúi þessu ekki. Ok, djúvill var þetta nálagt gæjanum. Du Hast. Já. Djúvill er ánægð með þetta. Já, fólk er ánægð með þetta. Það er ekki, það er 5-0. Það er bara að vera að jarða. Takk hjá að ringja. Já, bye. Herru, við tökum hérna gamla góða. Hver hefði fengið þitt atkvæði? Það er Mr. Junior. Junior, já, hvað er að gera þetta? FM, góðan dag, hver hefði fengið þitt atkvæði? Halló?
Steindi, já, ég ætla ekki að tjekka fleiri. 7-0 fyrir blauta tjún. Hvað var um Get Lucky? Ég ætla að það er svo vinsælt lag. Viltu á ég að taka 10 sekundur? Nei, ég ætla ekki að heyra sekúndu í viðbót. Þú þarfst að fara að hafa það þannig. Við ætlum að spila hér eftir örskamastund þegar við hringdum að sækjum vinnu á Nonnabita. 957 og Smirnoff kynna í fyrsta skipti á Íslandi stuðlaga ball á Sport föstudaginn 17. maí. Gagnrýnendur eru sammála besta ball allra tíma. Forsalar hafinn á Sport og í Sporthúsinu Kópavogi. Gerið ykkur klár. Í dag er 12 króna afsláttur hjá Orkunni og Shell með kortum og lyklum Orkunnar eða staðgreiðslukorti Skeljungs. 12 krónur. Orkan. Afsláttur alveg vinstri hægri. Ást, friður og múla. Múla.is. Peningar á mannamáli. Góðir landsmenn, hér kemur áríðandi tilkynning. Túborg á 140 ára afmælum þessar mundir. Í tilefni þess mun danska kráin bjóða hálfan lítra af Túborg á 140 krónur á milli 8 og 9 í kvöld. Ég endurtek hálfur lítri af Túborg á aðeins 140 krónur. Eigið góðan dag og munið, fjörið hefst með Túborg. Úrslitaleikurinn í Evrópudeildinni í beinni á Stöð 2 Sport. Rafa Benítez kom Chelsea alla leið í úrslit. Tekst Chelsea að landa Evrópubikar annað árið í röð. Chelsea Benfica í kvöld klukkan 18:30. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Þú getur slakað aðeins á og keyptir smá tíma. Og það með afslætti. Þú reddar bara kvöldmatnum á stöðinni. Panini, borgari eða dýrindis kjúklingasalat. Og afsláttur með orkuleiklinum. Stöðin. Góðir landsmenn, hér kemur áríðandi tilkynning. Túborg á 140 ára afmælum þessar mundir. Í tilefni þess mun danska kráin bjóða hálfan lítra af Túborg á 140 krónur á milli 8 og 9 í kvöld. Ég endurtek hálfur lítri af Túborg á aðeins 140 krónur. Eigið góðan dag og munið, fjörið hefst með Túborg. Smárabíó og Stöð 2 Sport kynna í samstarfi við Betsson og Sparna, umboðsaðila Bayern Líf á Íslandi. Bein útsending frá úrslitaleik meistaradeildarinnar Bayern München Dortmund í hágeða þrívít laugardaginn 25. maí í Smárabíó. Upplifðu leikinn í fullkominni þrívít og hæstu hljóð og myndgæðum á risatjaldi. Miðasala hefst 5. daginn 16. maí klukkan 10 á miði.is. Athugið takmarkað magn miða í boði. Fyrstir koma, fyrstir fá. Smárabíó og Stöð 2 Sport. Saman í þrívít. Við tryggjum framtíð þína með örugum lífeyri. Við gætum hagsmuna þinna eins og þeir væru okkar. Sparnaður. Boltinn rullar í allt sumar á Betsson. Betsson.com. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Optimum Nutrition fæðubótaefnin færð þú í perform.is. Optimum Nutrition hefur verið valið vörumerki ársins í Bandaríkjunum síðustu 2 ár. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Hversu gott er blátt hrísskúlunissa? Temdu apa hvað það er gott. Nissa. Litríkt á bragðið. Fyrir að hlusta hér á Auta og Steinda í FM 95 Blö. Aftur til hamingju með, karaoke Sigurðin Steindi. Takk fyrir það. Vel að því kominn. Það styttist hér í lagið á leiðinni heim, en við ætlum eins og að fara núna í 2 símtöl sem við tókum upp fyrir í dag. Já. Við sáum auglýst við Steindi að það væri, í Fréttablaðinu í dag. Í Fréttablaðinu. Það var auglýst eftir starfskrafti á Nonnabita. Og við hugsaðum með okkur að nýta okkur það og ringdum 2 símtöl í konuna sem það er númer hérna sem maður á að ringi og við ringdum í konu sem að tók á mótið 5 umsækjendum. Svona aðalega til að athuga hversu langt við getum gengið með að vera bara haugar. Já, hvort það mættum hversu miklir haugar geta fengið vinnu á Nonna. Já, og ég byrjaði ekki bara að heyra mitt fyrst. Jú. Þetta er sem sagt ég að ringja á Nonnabita að sækjum vinnu. Tjekkum á þessum. Halló? Já, halló. Halló? Ég er að ringja hérna, ég sá auglýsingu í Fréttablaði. Já, hvað heitir þú? Ég heiti Bjarki. Bjarki, hvað ertu gamall? Ég er 21 árs. Ok.
Alveg dýrka þessa báteka, maður. Já, þakka fyrir það. Heyrðu, Sveini Bjarki, reykirðu? Ég? Ekki, bara þegar ég að fá mér í glas. Æ. Hvað? Þetta með Jón verður ekki hrifinn af því. Ég er ekki að fara að vinna fullur hjá okkur. Nei, við ráðum ekki fólk sem reykir. Ég er hættur. Þú fljótur að því? Já. Heyrðu. Ég myndi aldrei fara að rækja við bátunum. Nei, fólk laumast út. Ef það reykir, þá er það laumast út. Sverða við 10 fingur eftir Guðs, ég myndi aldrei reykja í vinnunni. En hvernig vinnutími er þetta? Þetta er svona breytilegt, það er vaktaskipti, þannig að það getur verið bæði dagvakt og kvöldvakt og svo nætuvakt og nætuvaktur helgar. Já, er ég að vinna á kvöldin þá? Það er opið þarna til 2 á nóttunni á virkundögum og síðan er opið til morgunalum helgar. Má maður borða hjá þegar maður er í vinnunni? Já, við skaffum mat, já. Þannig að maður má fá sér nonnabita bara? Já. Og hvenær á ég að byrja? Heyrðu. Já. Svo fyrst að koma og hitta Jón, hann þarf að sjá þig og tala við þig. Já, en sko... Hvar býrðu í bænum? Ertu með bíl eða ertu með bílpróf eða... Ég er á Skellinöru. Já. Þannig að þú getur komið sjálfur á milli staða. Hvar býrðu í bænum? Ég er upp í Mosó. En á veturna, ekki ferð á Skellinörin á vetri til niður bæ. Minnsta mál. En segð mér annað, ertu að fara í skóla í haust eða? Ætla ég? Já. Ertu að leita að vinnu meir en bara fyrir sumarið? Ég kann að skemmta mér, ég þarf ekki skóla. Já, ertu í skóla eða ertu ekki í skóla? Ertu að fara í skóla eða ekki að fara í skóla? Ég hef ekki tíma fyrir skóla. Já, ok. Þannig að þú getur gleymt því. Hvernig er eins og ef maður er að vinna til 2 og er að fara í ammali eða eitthvað? Já. Má maður laumast í? Nei. Það má aldrei drekka þarna niður frá. Nei, alveg dróttu með dýri, nei. Nei, ég held ekki. En það stendur hérna að maður þarf að geta unnið undir álagi. Já. Hvernig álagi? Það þýðir að þegar að mikið er að gera, margir er í einu, maður getur verið svolítið röskur. Ég er viðbjóðslega snöggur ég er bara ógeðslega snöggur að smyrja. Já, ok. Við hvað hefur unnið áður? Ég er bara að smyrja hérna heima. Já. Fattar þú? Ég get hendi ristabröðið 4 fyrir mig og systir mína. Ég fæ mig 2, hún 2. Ég er búinn að setja á þetta smurrost, skinku og ost áður en hún getur sagt má ég fá. Já. Rækjubátur tilbúinn. Þú er bara með þetta alveg á reynu. Já. Við hringjum í þig. Pepperoni bátur. Já. Maður verður með tattoo. Við setjum ekkert út á tattoo í sjálfi sér en hérna... Ég er með svona drega sem kemur upp hálsinn á mér. Ég elska gott ink. Það er bara í tísku í dag. Já, segðu. Ef fólk er snirtilegt, þetta snýst bara frekar að fólk sé bara snirtilegt. Ég var í stört áðan. Ég var í stört áðan. Já, en ég minn ekki það heldur bara snirtild í passi, snirtild hausinn og þar sér hendur og snirtilegt í framkomu og klæðaburði. Það skiptir máli. Já, nákvæmlega. Já, hellinga jakkafötum og eitthvað shit. Já, það er ekki að vinna í jakkafötum, sko. Nei, ég bara segir, ég er snirtileg. Já, við sko að fimm bóli. Glæsilegt. Heyrðu, en hérna, ég hringi í þig, því ég er búin að heyra í honum hvenær þú getur komið í pröfu eða skoðun. Frábært, takk. Allt í lagi. Bye. Já, bless. Þetta var sem sagt símtalið mitt í nonnabita. Svo byðum við aðeins félagarnir og svo hringdi Steindi Junior. Hann var, minn var 21 árs og var svolítið svona æstur í að vinna á nonnabitum. Var tilbúin að gera hvað sem er, basically. Já. En þú hringdi meira sem svona nettur haugur. Það er náttúrulega, við vorum ekkert með neitt planað. Þetta bara þróaðist þannig, sko. Já, við skulum meira þegar Steindi Junior var að sækja á nonnabitum. Hér kemur hans símtal. Halló? Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ég er að hringja út á auglýsingunni í fréttunum. Þeir eru með vinnu, það ekki? Hvað er þið? Þeir eru með vinnu. Við erum að leita eftir manni. Já. Hvað heitir þú? Ég heiti Guðfinnur. Hæ? Hvað heitir þú? Ég heiti Guðfinnur. Guðfinnur? Já. Hvaða ringir þið? Ég er á Kópavoginum. Já. Guðfinnur, hvað er þetta gammal? Ég er 33. 33. Reykir þið? Síkó eða... Já, bara hvað sem er. Við ráðum ekki fólk sem reykir, sko. Nei, þá reykir ég ekki neitt. Þá reykir ekki? Nei. En annars reykir þið? Nei, ég reykir ekki. Sko, það er nefnilega ekki í boði heldur að laumast út til að reykja ef fólk reykir bara stundum með eitthvað svo leiðis. Erum við að tala um hass eða sígarettur? Við erum að tala um tóbak, sko, að reykja á vinnustaf. Já, ég reyki ekki. Já, reykir að hass eða hvað? Ég? Já. Ættu þú að spyrja því? Já, er einhver kraf... Nei, ég reyki ekki hass.
Nei, það sem við erum að tala um, sko almennt þegar við erum að tala um, spyrja fólk hvort það reykir, þá er við að tala um sígarettur. Já, en hverju má vera að beita þetta? Hæ? Hverju má beita? Hverju má? Beita? Beita? Já, hvað má maður vera? Má maður vera róandi? Nei, hlustaðan saman, sko, almennt þegar fyrirtæki auglýsa reyklaus vinnustæður eitthvað svo leiðis, þá erum við að tala um sígarettur. Vegna þess að það er alltaf sígarettur, tóbakslykt af fólki sem reykir, það er að afgreiða kannski einhver. Já. Og þá vill maður ekki að kúnnin finni tóbakslykt yfir afgreiðsluborðið og eins að það er ekki búið að laumast út til að fara út til að reykja og enga reykingapásir eða svo leiðis. Þú veist, ég er að fyllast á ofsakvíða. Hörðu, hver var einhver að segja, ég var að reykja hass? Nei, þú varst að spyrja. Nú? Já. Ok, ég bara man ekki svona eftir ég hafa hringt í því, sko. Ég er svo stressaði fyrir þessum, maður er búin að vera heima lengi. Já, slakaði bara á, sko. Já. Slakaði bara á. En það er bara almennt þetta sem við verðum að tala um, það er verið að tala um sígarettur þegar við spyrum. Já, ég reyki ekki neitt. Nei. Og ef einhver hefur verið að tala um að ég var ekki að hassa, þá er hann bara að ljúga því. Það er enginn að tala um það. Þú nefndir þetta bara sjálfur hvað ég meinti með að reykja, hvort það verið sígarettur eða hass eða hvað. Ég bara... Heyrðu, Guðfinnur. Já. Segðu mér annars hérna, í hvað síma næ ég í þig? Hæ? Í hvað símanúmeri næ ég í þig? Það er svangur maður. Hæ? Já, það er 698. Hæ, 68? Herðu? Já. Veitu, hvað heitir þú eiginlega? Ert að djóka? Akkurru? Það er bara eitthvað grínir. Þú ert að hringja á sama síma og annars er hringt á undan. Nei, það er ég ekki að gera. Ég er að hringja, ég er í Kópavoginum. Ég er heima hjá mér. Já, ok. En sko, hvenær á maður að byrja samt? Þú veist, hvenær getur maður að byrja? Ég var til að byrja bara í dag. Ég hef ekkert að gera. Þú ert bara að byrja að grínast. Er þetta ekki vinið þeir að djóka? Já, við erum að hringja hérna frá FM 957. Við heitum Steindi Junior og Utti Blöndal. Þetta var vonda andið. Við máttum vera svolítið súrir og leilir. Það væri bara að djóka, sko. Ég sá líka símanúmer, það gæti ekki passa, sko. Hvernig gengur að ráða? Heyrðu, segir mér hann að, er Steindi í þessu? Er hann viðrið þetta? Steindi sér alveg um þetta. Ég er saklaus í þessu. Ég er að leysa af, sko. Þetta er fyrir Nonnabita. Já. Nonnabita hefur nú eitthvað leikja þarna fyrir hann. Já, hann hefur verið að leika. Eitthvað innballhlutar, sko. Við byggðum minnilega að hilsa Nonna og gangi ykkur vel að ráða. Og hafið þið gaman að þessu? Gangi ykkur vel með ráðninguna. Já, takk. Bye. Já, hún tók vel í þetta á Nonnabitum. Hress og skemmtileg kona. Þú var farin að fatti til lókin, sko. Við verðum bara að skvíla. Þú varst byrjað að bylla á mikið hérna. En ég vilja ráða þig í vinnu sem gaurinn sem varst þarna. Þú veitur hvað, reykja hvað. Það er svo gaman að hringja eitthvað og svo bara að bylla. Þetta er það skemmtilega sem ég gerir. Ég gerir þetta stundum með félögum mínum á kvöldin, sko. Við erum ekkert að taka upp, sko. Nei, bara til að hafa gaman að þér. Ég er 28 ára. Styttist hér í lagið á leiðinni heim, en Steindi Junior er búinn að væli mér allan þáttur að spila eitt lag. Ég dansa það af mér. Steindi Junior, dansaði af mér. Ekki láta svona við mig. Er þetta uppáhaldslægið þitt með sjálfnæði, Steindi? Nei, þetta er ekkert uppáhaldslægið mitt yfir höfuðin eitt maður. Hvað er uppáhaldssteindalægið þitt? Þetta er bara skets. Já. Hvað er uppáhaldssteindalægið þitt? Það er lag sem heitir Í góðu skapi. Góðu skapi, já. Fljúgandi höfuð. Ég var að lesa í einhverju tónlistartímarit að þú ert að semja eins þingri lög núna og ætlar að fara að breyta stíl sem tónlistarmaður. Já, maður er alltaf að þróast. Já, hvað las ég? Ertu að fara að ferðast einn landið með gítarinn? Já, þetta er svona, ég er að fara að taka, sko, reffinn á lögunum mínum nýju er svona Rape Me með Nirvana feelingur. Já, ok, skemmtilegt. Það er svona, þú ert bara einn að rölda með gítar að syngja svona reiða tónlist. Nei, ég er samt að, við erum samt að skrifa grín. Já. Það er fréttir. Já, enga fréttir í tónlistinni? Enga fréttir í tónlistinni. Nei, ok. Erstu hættur að semja tónlist? Nei, þetta er náttúrulega bara sketsar, sko. Já, ég veit það. En ég skal semja eitt lag fyrir þig einhvern tíman í sumar. Ok, takk. Þegar við nennum að fara í stúdíu. Takk fyrir það. Við ætlum að enda þetta hér á smá skoðanakönnun við Steindi og... Sko, ég myndi hólka á mitt lag, þarna. Nei, ég trúi því ekki, sko. Sko, þetta er þannig, þetta er lagið á leiðinni heim. Ég vil spila út á gólfið með Hemma Gunn. Æ, þú ert gestur hérna, þú ert búin að vera hérna hjá mér, ég ætla bara að gera þetta. Nei, hann fórir ekki könnunina.
Lægið datt út í þetta hjá mér. Það? Þannig ég ætla bara að gefa það. Þetta eitt af mínum uppáhaldslögum, svona ángríns. Og þetta er svo mikið svona feel-good lag. Þú veist, ef allir sem að keyra, þeir hækka vel í græðunum sinum. Ég get loðar í, það myndast stemning í bílum. Og kvöldin bara bjargað. Já, ég vildi spila Nirvana, en Steindi fekk að ráða og kynntu inn lagi á leiðinu heim, Steindi. Já, ég ætla bara að byrja á því að þakka fyrir mig. Ég átti æðislegan tíma með þér. Búið virkilega gamla fara. Já, við heyrðum í Eyþóri og sóttum með vinnur og við gerum alls konar skemmtilega hluti. Og nóg að gera það, enda var þetta fljótt að liða. Já, ég ætla að fara núna nýr á Klambratún í frisbeegolf. Já. Tek svona 1 hring ári fyrir heim. Akkurat. Og já, ég hvet alla til þess að hækka vel í græjunum. Já, ég þakka að vera komin að við minni á þáttinn á morgun. Þá verðum við Hjörvar Hafliðason hér frá 4-6. Rikki G. mættir í stúdíu og ætlar að taka við okkur Steindi. Já. Takk fyrir daginn. Sömuleiðis. Takk fyrir hlustununa, kæru hlustendur, og hvað heitir lagi á leiðinu heim, Steindi? Þetta er Út á gólfið með þennum eina sanna Hemma Gunn. Jim Beam og Sobieski kynna Icelandic Tattoo Convention dagana 7., 7. og 8. júní á Bar 11. Þú fær alltaf eitthvað. Hágæða kaffi, hambúrgara, panini eða annað á sértilboði með orkulíklinum. Stöðin. Góðir landsmenn, hér kemur áríðandi tilkynning. Túborg á 140 ára afmælum þessar mundir. Í tilefni þess mun danska kráin bjóða hálfan lítra af Túborg á 140 krónur á milli 8 og 9 í kvöld. Ég endurtek hálfur lítri af Túborg á aðeins 140 krónur. Eigið góðan dag og munið, fjörið hefst með Túborg. Áskrifundur í Stöð 2 Vild fá veglegan afslátt hjá samstarfsaðilum Stöðvar 2 í maí. 25% afslátt af pítsum af matseili hjá Rizzo og 20% afslátt hjá fatahreinsun hjá efnaleginni Björg í Mjódd. 40% afslátt af bílaþvotti hjá Splass. 12% afslátt hjá Ósushi og 10% afslátt hjá 1011. Ólís og OB bjóða fastan afslátt af eldsneyti ásamt fjölbreyttu úrvali af öðrum vörum á frábærum kjörum. Til að nýta afsláttinn þarf að sækja afsláttarlykil Ólís og OB á stöð2.is. Kynntu þér nánar þessi og fleiri spennandi tilboð inn á stöð2.is. Stöð 2 Vild snilld. Ertu að leggja í hann? Í dag magnaður miðvikudagur og 40% afsláttur af handfrjálsum búnaði hjá Símanum. Góða ferð. Síminn. Nú góður dagur til að fylla á tankinn. Það 12 króna afsláttur á eldsneytislítranum og N1 allt land fyrir N1 korthafa. N1. Meira í leiðinni. Hraðpenningar kynna mína síðu. Yfirlit, upplýsingar og framlengingar lán. Hraðpenningar. Betri þjónusta. FM 95 Blö á FM 957. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Vantar þig hágæða fæðubótaefni? Kíktu inn á perform.is. Frí heimsending allt land. Perform.is. Hversu gott brúnt karamellu Nissa? Húðflúraði flóðhest hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið.